بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Хадуб, ассаламу гӀалайкум, хирал диналъул вацал, къелдел жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал. Аллагьас нилъ киназулго ккурал кӀалалги, рарал тарахӀалги, бахъараб сахӀги гьабураб цогидаб гӀамал къабул гьабеги, тӀаде хариялъги. Гьеб Рамазан моцӀ рохалида дандчӀвайзе, гӀибадаталда гьединго тӀобитӀизе Аллагьас нилъее гӀумруги кьеги, сахлъиги кьеги, Аллагьас малъухъе хьвадизе гьунарги кьеги. Гьанисан гьоркьоса чи камичӀого тӀасиялъги гьабго мажлисалда данделъи Аллагьас хъванги батаги. Цеве вахъичӀого, кӀалъайчӀого тӀубалародайин абун хьул букӀана, течӀоха Аюбица, гьанже цо бицизе хӀадурараб жоги букӀинчӀо. Цо хӀалалаб магӀишат гьабиялъул хӀакъалъулъ цо кӀиго-лъабго жо бицила. РакӀалде бачӀараб. ХӀатта паризаяб какалда хадубгицин хӀалалаб магӀишат, хъизан-цӀа хьихьизе гьабулеб хӀалалаб магӀишаталде бахъараб гӀамал гьечӀилан буго. Гъолде бахъараб хиралъиялъул гӀамал гьечӀилан буго. Ният бацӀцӀалъанани, цинги ГӀабдулжалил афандияс, кӀудияв чияс гӀемер абула, нилъер ният бацӀцӀалъанани, гьеб гьабулеб нилъеца хӀалалаб магӀишат, нилъегоги гӀезе букӀине, хъизанги хьихьизе букӀине гьабулеб хӀалалаб магӀишаталъулъ нилъеца ният бацӀцӀад гьабунани, гьебги кӀудияб гӀибадаталде сверула. ХӀасан устарас, къаддасаллагьу сиррагьу, Талхисул МагӀарифалда гӀемераб жо бицун буго васасе МухӀаммад ГӀарифасе, рахӀимагьуллагь, васиятал гьарун, насихӀатал гьарун гьеб хӀалал магӀишат гьабиялъул хӀакъалъулъ. Аварагасул хӀадисалги рачун, гӀалайгьиссалату вассалам, Къуръаналдасан аяталги рехсон, гьеб хӀалал магӀишаталъул кӀваралъул бицун ХӀасан устарас гӀемер. Гьеб жиндирго хӀажатги борхизе, хъизаналъул муънат, гьезул хӀажатги борхизе, бацӀцӀадаб хӀалалаб магӀишат гьабулев чи Аллагьасул нухда гъазаваталда вугев чиясде релълъун вугилан абун буго Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже цо кӀиго къиса бицине, цо диего асар гьабурабха гьеб магӀишат гьабиялъул хӀакъалъулъ. Цо шайихасул мурид вукӀун вугила, гъов чиясул пиша букӀун буго, рохьовеги ун, рохьоса цӀулги къотӀун, гьагъаб цӀул бичун яшав гьабулебха. Цо къолъ асда бихьун буго рохьове арав чиясда цӀул къотӀизе гъотӀода тӀад бецлъараб рузха, хераб руз, тӀубанго берзул канлъи босараб бецлъараб. Цинги гьесда бихьун буго, боржун бачӀун цӀумалъ, кӀалдиб гьанги ккун цӀумалъ гъоб гьанал кисек гъоб рузалда кваназабулеб. Гьанже хадусеб къоялъ вачӀун вуго гъоб жоялъул гӀажаиблъабиларищха ас, хадусеб къоялъ гъобго бакӀалде вачӀун вуго гъоб цӀул къотӀизе, гъобго сурат такрарлъун буго гъосиеха, гъобго бакӀалда гьагъабго беццаб руз кваназе гьабулеб цӀум боржун бачӀунебха. Лъабабилеб къоялъ вачӀун вуго, лъабабилеб къоялъги гъобго жо такрарлъун. Гьанже гьасда ракӀалде ккун буго, вагь, гӀажаиблъиги абун, гьаб бецлъараб гьаб рузалъе, гьаб хьихьизе, гьалъие ризкъиги босун бачӀине гьаб цӀум бугин Аллагьас мусаххар гьабунха, гьаб цӀум бугин тӀамун гьаб беццаб рузалъе квенги босун бачӀине. Жиндие Аллагьас сабаб тӀамичӀого иш телеб, гьаб гъейинги цӀан, захӀматги бихьун, гьав рохьовги вачӀун, цӀул къотӀичӀого, рокъовги вукӀун, мажгиталдаги вукӀун, тӀагӀат-гӀибадаталде, гӀитикафалде вуссун живги чӀанани, жиндие ризкъи кьезе Аллагьас щибниги сабаб тӀамичӀого иш телеб абураб пикруги ккун, гьав рокъов тӀадвуссаравго, гьеб пикруялъ мажгиталдаги вахун, какал ралел, Къуръан цӀалулев, гӀибадат гьабулев гьагъаб пишаялда вуссун вуго. Гьеб мехалъ гъов лъалел рукӀарал чагӀазда, муъминзабазда гьебги лъан, гьаз доз гъосие кваназе жо бачӀулеб букӀун буго, гьасул къваригӀел кканани гьеб къваригӀелги борхулеб букӀун буго, гьеб хӀалалъ бан буго цо дагьаб заман. Гьанже гьазул шайихасда лъан буго гьасие лъугьараб жо. Чиги витӀун ахӀун вуго, ахӀун вачӀараб мехалъ цӀехон буго, гьасул къиса гьасги бицун буго, гьадинги ккана, устар, гьадинги ккана, гьадинаб жоги дие халлъана, гьеб жо гӀибраталъеги гӀун, кантӀизеги кантӀун, гьеб мехалъ мажгиталде чӀана жив Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадатги гьабулаго, гьеб мехалъ Аллагьас жиндие ризкъи кьезе чагӀиги тӀамуна абунха. Гьеб мехалъ абун буго асда шайихас, мун бецлъараб рузлъун вукӀинчӀого цӀумлъун щай вукӀунарев абун. Гьеб цо. Гьанже нахъеги цинги рохьове унев вуха пакъир, цӀул къотӀизе. КӀиабилеб, цо кӀиго цӀогьорас бикъун бугила цо дигӀен. Цозги къиса бицулеб буго. ДигӀенги бикъун, тӀомги чукӀун, кӀи бащад къотӀизеги къотӀун, хъузеги хъунха, кӀи бащад къотӀун, меха бащад гьабиларищха кӀиясаго. Мехалъ цоясе цо дагьаб цӀикӀкӀун ккун бугила гъоб, кӀи бащад къотӀараб мехалъ цо гьанал кисек цӀикӀкӀун ккун бугила цоясаха, гьас гъоб жиндие цӀикӀкӀараб жо къотӀизеги къотӀун асихъе кьун бугила, жиндие аб хӀарам хӀажат гьечӀин абун. Нилъер гӀемерисел чагӀазул жакъа къоялъ муъминзабилан ругел, бусурбабилан ругел чагӀазул яшав гьале, нилъер яшавги, яшавалда жани, магӀишаталда жанибги варагӀги рацӀцӀалъиги гьале гьагъа гьав кӀиго цӀогьорасул яшавалде буссун буго. Гьагъаб рацӀцӀалъиялде буссун буго. Киса щолеяли гъо магӀишат яшавалъул халги гьабичӀогун, хӀалтӀизе ккеялъул нилъеца бицанаха, гурищха, гъо къисаги бицана, хӀалтӀизе хӀалал магӀишат гьабизе кколеблъиха. Гьанже гьабулеб магӀишаталъулъ рацӀцӀалъи гьабизе ккей буго гьаб бакӀалда жанибха. Бикъун, цӀегун, кӀи бащад гъовги бикьун, гьебмехалъ дие цӀикӀкӀун кканин, ам дица Аюби, гъоб дие цӀикӀкӀараб жо асилкье эб жо щиб рацӀцӀалъи букӀуни? Гьабулеб магӀишат хӀалалаб, бацӀцӀадаб, цинги кисан гъоб магӀишат бачӀулеб бугеяли халги гьабичӀого. Щащараб бакӀалдасан гъоб жоги хачан, гьебмехалъ цо пулан вукӀула, жинцайила каки чурун гурого, квенги гьабуларила, гьабизе хъизан толарила, каки чурулун квенги кваналарила. Черхги чурун кваниги щиб гъос гъоб квен хӀалалаб гуреб, хӀарамаб, шубгьаяб нухдаса гъосие гъоб щун бугелъул. Аварагас амма, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀарамабги хӀалалабги жо баянаб бугейила, мухӀканаб баянаб жо бугейила. Гьеб хӀалалабги хӀарамабги жоялда гьоркьо ругейила цинги шубгьаял ишалха, шубгьаял нухал, шубгьаял ишал. Гьебмехалъ гьел шубгьаял жал цӀодорлъи гьабун, шубгьаял жал тарав чи вугила хӀарамаб жоялдаса рикӀкӀалъарав чи. Гьеб хӀадисалъ аварагас, гӀалайгьиссалам, нилъеда абулеб буго, хӀарамаб жоялдаса цӀунизе вукӀине, хӀарамаб мухӀканаб гуреб, хӀарамаб мухӀканаб гуреб лъалареб, шубгьаяб хӀарамаб бугодай, хӀалалабдай буго, хӀарамабдай буго, лъалареб шубгьаяб жогицин нужеца добегӀан тейила. Гьеб жо шубгьаяб жо тарав чи гьев чи вугила жиндирго диналъеги гӀирдалъеги рацӀцӀалъи гьабурав чи. Нилъеца тӀалаб гьабулеб жо, нилъее щолеб жо бацӀцӀадаб хӀалалаб нухдасан тӀалаб гьабизе ккола. Гьелда тӀаде цинги каки чуриялда кванани, рацӀцӀалъиялда тӀадего рацӀцӀалъи букӀинарищха? Гьанже лъабабилебги къиса бицина. Цо шайихасул вукӀун вуго гьадинго цо мурид, гъов муридасул пиша яшав букӀун буго, цо пуланав чиясул ахикь хӀалтӀун, ахихъанлъи абулебха. Гьанже гъоси къойил щолеб харж букӀун буго 7 диргьам. Диргьам абулха гӀисинаб гӀарацха цинги, гӀарабазул добабго гӀисинаб гӀарац. Къойил гъоси гъов ахалъул хважаинас 7 диргьам кьола букӀун буго. Гьанже хъизан хьихьизе гъов 7 диргьамги гӀоларого гьав унаго шайихасухъе зигара бахъизеха жиндие гьадинан ахихъанлъун вугин жив хӀалтӀулев, хважаинас 7 диргьам кьолел жиндие къойил, гъаб 7 диргьам хъизан хьихьизе гӀола гьечӀила абун. Шайихас амма гъосда, мун 2 диргьамги тӀадбуссин гьабун, щугоги босун чӀа абун. Гьав вихьиларищ, 7 гӀолареб бакӀалда щугойищ гӀолеб? Гьанже гьабизе щиб гьабилеб, дандбазе унаго шайихас абун буго, абураб жо гьабичӀого рес гьечӀо. Гьас амго хважаинасда жакъа къоялъа дица 5 гуро диргьам босизе гьечӀин абун. Довги вохуца холарищха хважаин, гьанже 5 диргьамги босун чӀун вуго гьав, гӀун гьечӀоха щугоги. 7 гьечӀеб бакӀалда щуго гӀелищ? Унаго нахъоги шайихасухъе, гьанже гьасда ккун букӀун батилаха. Шайихас абилилха, дица дур хӀалбихьулеб букӀала, гьанже дов чиясдасан ичӀго-анцӀго тӀалаб гьабин абунха. Шайихас амма гьасда жеги кӀигоги тӀадбуссин гьабун, 3 диргьамги босун чӀа мун абун. ТӀуванго виххун вуго гьанже гьав. Гьанже гьалъул ккараб щиб? Гьанже рес щибха, гьанже унаго дандбазе нахъоги абун буго, хважаинас аммухъ 3 диргьам гурони жинца къайиласа босизе гьечӀин абун. ТӀого хусахун гьанже 3 диргьамги босун чӀараб мехалъ гӀун буго гъосие гъоб. Гьанже гьав хӀикмалъиларищ? 7 гӀечӀо, 5 гӀезего гӀечӀо, лъабго босун чӀараб мехалъ гӀун. Гьанже унаго гъов шайихасухъе гъоб жоялъул хӀикмат щибдай букӀана абун цӀехезе. Шайихас гъосда абун буго, дуца гьадав чиясул ахикь къойда жаниб 3 диргьамалъе багьаяб гуреб хӀалтӀи гьабула букӀун гьечӀо. Гьеб мехалъ лъабго гъоб дуца гьабулеб гъийиналдасан цӀикӀкӀараб мухь дуца досухъан босулеб букӀараб мехалъ, гъоб цӀикӀкӀараб мухьалда дур баракатги лъолеб букӀинчӀо. Нилъер гъииналда бащадаб, нилъеца гьабураб хӀалтӀуда бащадаб жо нилъее щолеб бугунани, щвараб жоялда нилъер цинги баракатлъун букӀуна. Гьев Инхоса кӀудияс абуланила, къаддасаллагьу сиррагьу, гӀадамазе чвахун бачӀулеб жо бокьулел, тӀинкӀун бачӀулеб жоялда жаниб баракат букӀулеблъиги лъайчӀого. Аллагьас нилъее бацӀцӀадаб, хӀалалаб, нилъее гӀураб, цинги магӀишат ризкъилъун гьабеги. Цинги аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, дагьаб нилъее гӀураб жо лъикӀаб букӀунила, цӀикӀкӀараб, гьебмехалъ диналдаса, Аллагь рехсеялдаса нилъ машгъул гьабулеб жоялдасан гӀураб жо лъикӀаб букӀунила. Аллагьас нилъее гьединаб, нилъее гӀураб, бацӀцӀадаб, хӀалалаб, нилъецаго гӀетӀ тӀураб, нилъецаго гъин гьабураб гьединаб магӀишат ризкъилъун гьабеги, гьебмехалъ нилъер динги тӀокӀола, дуниялги тӀокӀола. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.